Dagmok sa mo diha. Good morning guys. Niata sa kuy kakaron guys. Kay mag-release og voucher sa DTI. Livelihood. Unsa ka to ni DTI livelihood program. Basura. Ah? 4-5. Hindi ka katawagan. Klaruhan ang 4. Tawagan sa mga. 4-5. Smart? Daran. Ya. Sama tong thermometer. Silon pa. Silong agtang. 36.7. Ha? 36.7. Dito ra. Ano taas man? Pareho ra? Oo. DTI turnover. Pindog ba? Ano naman? Kontak? Isoy! Majuan. Tungay ko! Boss! Yaw, Che. Para sa papaskoy ka, karoon na dyan. Wait ka. Para al. Gawad. Isa ba ito al? 36.6. Alcohol ka? Kung may nagagawad. Oo, sir. Gawad. James, James. thank you. James, sakpan din natin. $36.5 yung ma'am. Ipalhit yung motor, right? Ta. Kalawon na ila. Ha? What? Ha? May naningkap na. Dagang sari be!
Awan lang naman.